Pormal na nga gin-abrihan han Office of the Municipal Agricultural Services han San Julian an syahan nga adlaw han Taranding 2026 Agri Fair ha Municipal Plaza. Iba-iba nga mga lokal nga produkto agrikultural an mapapalit ngan mag-upay nga mga agri-booth an makikita ha plaza. Pinaagi hini nga serye han mga aktibidad, natatagan hin higayon an mga parag-uma ngan parapangisda han bungto nga maipakita ngan maipadangat an ira mga igindadasig nga produkto. Usa ha sentro han aktibidad amo an Best Booth and Display Contest, kun diin an mga magdadaog in makakarawat hin sertipiko ngan cash prize nga nagkakantidad hin 12,000 pesos para han first place, 10,000 pesos para han second place, 8,000 para han third place, ngan may-ada naman 5,000 pesos nga consolation prize. An Taranding 2026 in magpapadayon ngada hiton Hulyo 4, kun diin may-ada iba pa nga mga serye hin aktibidad ngan pa-contest an pagbubuhaton, sugad han Bugsay Challenge, Search for Pinaka Products, Net Making, ngan Bangus Deboning Contest. Komo pagpasalamat ha aton mga lokal nga parag-uma ngan parapangisda, makakarawat hira hin mga sertipiko han pagkilala ngan kwarta nga insentibo. Para naman magkwalipika ha mga aktibidad, kinahanglan rehistrado an parag-uma ha Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA. An mga parapangisda naman, kinahanglan rehistrado ha Fisherfolk Registration System. Kaparte gihapon hini an pagkilala ngan pagpasidungog han mga outstanding nga parag-uma ngan parapangisda ha mga kategorya nga Best Farmer, Best Fisherfolk, Best Livestock Raiser, Oldest Active Farmer, ngan Youngest Active Farmer. Magkakamay-ada gihapon hin Pamper Day hiton Hulyo 4, kun diin may-ada libre nga manicure, pedicure, ngan pag-arot an ihahatag ha aton mga magduruto nga parag-uma ngan parapangisda, komo pagpahuway gihapon ha ira pagtrabaho. Tikang ha bungto hiton San Julian, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.